Hiçbir zaman sana olan sevgisini bitirmedi. Bekledin durdun. Zamanı geldiğinde anlattım. Zamanı geldi geçti. Ama sen ne yaptın? Beni hep yarı yolda bıraktın. Yapacak bir şey kalmadı artık bu dünyada. Tek sana olan sevgimi anlattım. Tek dileğim buydu. Gözlerinin hiç boşluğa dalıp gitti mi? Hiçbir zaman kaybetmediğim umudumu seninle birlikte geçirdim mi? Hangi gün, hangi saat, dakikalarca sana olan sevgisini anlatan bir çocuk oldum hiç? Olmadı. Sen aşk ne bilemezsin. Ağır yükün omzuma binemezsin. Dokunma, ha bir de yorulma ha. Artık gözyaşını sen bile silemezsin. Hayat sana pembe. Gitmek istiyorsan buyur, kalmak istiyorsan gelme. Başımı vurduğun duvarlar şahidim ki istemem. Eğer aşk buysa sevme. Gözlerimizin biz bittik üzül. Adına kaldırdığın kadehlere sözün. Umut, kalbime defnettiğin sözü sus. Çünkü yalan kokuyor diğer yüzün. O ara fark ettim ölmüşüm. Kalbimi gizli bir yere park ettim görmüşüm. Dert bizi boğar. Soru sorma geç, henüz bir şey görmedim. Bu benim sönmüşüm. Sözlerin sıcaklığına aldanıp da kısa giyinip yollarına düşüp üşüttüğüm sahte bahar bekle biraz. Doğudan batıya, kuzeyden güneye sana geldiğim bütün yollarım kanar bekle biraz. Sanki çok tekin bu yaz, sanki biraz daha ters. Bir tık daha ayaz, biraz daha üşü, biraz daha yalnız kal. Biraz daha bensiz, biraz daha yaz. Zamanı geldi anlattım. Zamanı gitti, gittim. Fark etmez dediğin günler vardı bir dünya. Ama olsun. Kaç yıl, kaç haftadır olan sevgisini anlattı. Tek dileğim sen. Ama o senle gittin. Tek dileğim buydu. Seninle birlikte hayal kurmak, seninle geçirmek. Ama sen ne yaptın? Hiçbir şey yapmadın. Beni hep yarı yolda bıraktın. Unutma. Her gün aynı saat bile anlamsız. Saat 2:47.